guys. Jam. Aduh, jatuh. Obatnya Aminah tuh yang bapak minum Maaf yang ya, mana? tadi jatuh. Iya, yang panas nggak usah diminum. Wah. Diam bang. Lah iya itu kan, ya dibawa yang di lemari atas tuh dibawa semua. Jari. Iya kan itu udah tak pisahin di atas itu tuh dibawa semua. Jari. Emangnya bapak mau kesini kapan? Jari. Kalau kamu sudah beneran kerja di Coba sana aku di mau sini. minum. Itu loh, Pi. Minum setengah. Tangga itu. Iya, itu terus Tangga samping yang Menurut aku mah Itu aja sih. enaknya nggak pakai ini. tutup toilet. Jajare. Pas pannya keren banget. ya iyalah nggak mau orang kerja sama kakek. Udah guys, bye. Ya itu kan masih bagus-bagus Nek, memang tak pisahin kan berat, itu kan gede-gede, jadinya kan nggak cukup di koperku, jadinya tak tinggal. Isi bensin udah. Aku udah nabok aku. Kamu nabok. Berantem. Iya. Au, au, au. Jangan berantem gerak, lihat Nek cucumu Nek berantem.